sem hefur þjónað þeim tilgangi að halda vatnshæð stöðugri en sá tilgangur ekki lengur til staða eftir að hægt var að nota eftir á stöð. Orkuveitan taldi sér ekki heimilt að halda áfram að trufla náttúrulegt rennsli Elliðaánna og er því búin að tæma lónið sem að breytir ásýnd svæðisins ansi mikið frá því sem verið hefur. Þessi ákvörðun hefur reynst umdeild. Já, þetta mjög mikið hitamál og ég hef fullan skilning á þeim tilfinningum sem að færa til brjósti hverfisbúa í þessu máli. Ég alveg hérna sjálfur upp á þessum bakka. Þorkell var að borgar fulltrúin einnig formaður íbúðaráðs Árbæja og formaður stýrihóps Elliðaánna sem hefur það hlutverk að fara yfir þetta umdeilda mál, leiða saman ólík sjónarmið og skila tillögum framtíð svæðisins til borgaryfirvalda. Hér má sjá hvernig við má svara þegar Google Maps tók mynd af Íslandi fyrir einhverju síðan en þá virðist lónið hafa verið í sinni stærstu mynd. Og hér má svo sjá hvernig umhvers var á svæðinu í morgun. Það var ekki staðið nú vel að kynningu á þessu máli, alls ekki. Og það sem er komið gott fyrir mjög okkur skjöldu, þá erum við mér og öðrum íbúð. Skipulagsfulltrúinn í Reykjavík skila stýrihópnum greinargerð þar sem fram kemur að hann telur þessa breytingu á svæðinu ekki í samræmi við deiliskipulag. Bjarni Bjarnason forstjóri Orkuveitunnar vildi ekki veita fréttastofu viðtal um málið en sagði í skriflegu svari að fyrirtækið hefði ekki heimild til þess að trufla rennsli Elliðaánna nú þegar tilgangur lónsins væri horfinn. Heimildir í starfsleyfi, lögum og reglugerðum sem fjöllum um rekstur stöðarinnar væru bundnar því að stöðin væri í rekstri. Það finnast íbúar sem vilja hafa lón í mismunandi stöðu, það finnast íbúar sem vilja ekki lón, það finnast íbúar sem vilja stíkuna áfram, það finnast fjölmörg íbúar sem vilja ekki. Þannig að það eru bara mjög skipta skoðanir og þess vegna er svo mikilvægt að setja sér vægt, vanda sig, fá ekki bóðið öll sjónarmið í málinu og vinna þetta eins og fólk. Svartamaskans brösk með hoppa er orðið